vakurabuitaki. Kalou ko ni sega ni vakaiyalayala. Kalou vinaka. Kalou cecere. Kalou ko ni sega ni bau veisau. Jiova Jaire. Jiova Jaire. Veivakurabuitaki. Veivakurabuitaki. Kalou ko ni sega ni vakaiyalayala. Ni Kalou vinaka. Kalou vinaka. Kalou cecere. Kalou ko ni sega ni bau veisau. Jiova Jaire, Jiova Jaire. Veivakurabuitaki. Kalou ko ni sega ni vakaiyalayala. Sa cecere, sa cecere na yacamuni. Me rokovi ka dokai na veika bula kece era vakatusa. Ni sega e dua, ni sega e dua vaka i kemuni. Io, sa cecere, sa cecere na yacamuni. Me rokovi, me rokovi, me rokovi ka dokai na veika bula kece era vakatusa. Ni sega e dua, ni sega e dua vaka i kemuni. E dodonu, e dodonu, e dodonu me rokovi, me rokovi, me dokai, me dokai na lagilagi, na cecere, me nomuni. E Kalou dodonu, e dodonu, e dodonu me rokovi, me rokovi, me dokai, me dokai na lagilagi, na cecere, me nomuni. E Kalou dodonu, e dodonu, e dodonu me rokovi, me rokovi, me dokai, me dokai na lagilagi, na cecere, me nomuni. Sa cecere, sa cecere na yacamuni. Me rokovi, me rokovi ka dokai, io, na veika bula kece era vakatusa. Ni sega e dua vaka i kemuni. Keimami, keimami, keimami vakabutulu ki vei kemuni mo ni laveti, mo ni laveti. Keimami vakabutulu ki vei kemuni mo ni laveti. Aleluya. Laveta na ligamu. ligamu. Vakavinavinaka vua na Kalou. Qaravi koya ena mataka vinaka ni siga edaidai. Haleluya. Yahweh, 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 Yahweh. Yahweh, Yahweh, Yahweh. Haleluya, haleluya, haleluya. Au cuva no edai. E o vamuni. Au cuva no edai. Mo ni laveti ga. Au cuva no edai. E o vamuni. Au cuva no edai. Mo ni laveti. Au cuva, au cuva no edai. E o vamuni. Au cuva no edai. Mo ni laveti. Au cuva, au cuva no edai. E o vamuni. Au cuva no edai. Mo ni laveti ga. Haleluya. Na vanua ga tiko qori, sereka tale dua nomu vosa ni vakavinavinaka, ni vakarokoroko. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Sereka vei koya, sereka dua nomu vosa ni vakarokoroko. Sereka dua nomu vosa ni vakavinavinaka. Vakalevulevui koya. Yalo Tabu ni Kalou, haleluya, haleluya. Spirit of the living God, haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. O, vinaka vakalevu, vinaka vakalevu, vinaka vakalevu. E dodonu, e dodonu, e dodonu. Me nomuni na vakarokoroko, me nomuni na dokai. O, na Kalou yalodina, dau veisotavi, dau veisereki, dau veivakabulai. Haleluya, haleluya, haleluya. O, laba shikata raba baba basaya. Iribia manda, ribia manda, la mama masaya. Spirit of the living God. Haleluya, haleluya, cecere, cecere, cecere. E dokai, e lagiti, e vakarokorokotaki. Ia sa dina, i Jiova na Kalou kaukauwa. I Jiova na Kalou sa bera vodo ni veisau. Haleluya, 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 haleluya. Hallelujah. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Vinaka vakalevu na neimami Kalou. Oh, hallelujah. Keimami cabe tale mai na nomuni vale, na vale ni veitavaki. Na vale ko ni vakarautaka vei keimami na Kalou me keimami cabe mai, Turaga. Vinaka vakalevu Yalo Tabu ni Kalou ni sa mai tiko. Ni sa mai drata na Kalou na nomuni dradrata, Turaga. Sa vakacegu na yalo i keimami. Sa vakavinavinaka na yalo i keimami. Sa vakamolimoli ka vakamuduo vei kemuni na neimami Kalou. Ni qai tala tale mai e dua oqo ko uasivi, ko e cecere. Sa mai tiko koya na nodra vakavinavinaka. Sa mai tiko koya na Kalou mo ni veivakarautaki, Turaga. Vei koya e tauvimate, vei koya e leqa, vei koya e cakacuruma na dredre, Turaga. Keimami sa duavata vakaisoqosoqo lotu. Haleluya. Ni takoso na Kalou ena nomuni salavuni. Ni veivakabulai na Kalou, ni veivakarautaki na Kalou. Au keimami sega ni kila na veika lako curuma na turaga ya, na marama ya. Iki vakabauta na Kalou na kaukauwa ni Penitiko. Ena yaco na veisau Turaga. Ena basika na cakacaka mana sa muria. Ni na veivakarautaki. Ni na dolava na katuba e tasogo na neimami Kalou. Io, sa dina Turaga. Me keimami lako tale vei cei, ni sa tu ga vei kemuni na vosa ni bula. Vinaka vakalevu na Kalou na gaunisala ni dau takoso kina. Vinaka vakalevu na Kalou na kena gauna, na kena aua, na kena sekodi, na kena miniti na neimami Kalou, ni na veivakayacora na cakacaka mana sa muria edaidai. Vinaka vakalevu na nodra bula na luvemuni edaidai. Vinaka vakalevu na nomuni vosa na Kalou, ni na keimami na dabe tale, ni na vakavosa tale vei keimami. Na qele ni yalo kece e vakarautaki edaidai. Au masu edaidai Turaga na Kalou. Ni keimami na lesi ke Turaga, keimami sa vakaivotavota. Keimami na lesi ke, ia sa dina. Ko ni sa vosa vakaidina vei keimami. Ena gauna e muri oqo Turaga. Sa karamaca na yalo i keimami. Ni keimami gadreva vakalevu na nomuni vosa. Ni vosa vei keimami na Kalou na yau oqo. Vinaka vakalevu ira na sema tiko mai na ivolamata. Mai Viti na taudaku kei Viti Turaga. Na Kalou ni veisotavi. Na Kalou ni cakacaka mana Turaga. Na Kalou ni veivakarautaki Turaga ena vuku ni sasaga kei na gagadre kei na tatadra. Ni sega ni dua na ka e dredre vei kemuni. Vinaka vakalevu na yau oqo Turaga. Keimami sa vakatabuya na Kalou. Tu saqata na ivesu. Tu saqata na cakacaka ni butobuto. Me ra sereki na luvemuni. Ni ra sa gole mai, sa gole mai na yalo vakavinavinaka vei kemuni. Vinaka vakalevu na veiqaravi. Vinaka vakalevu na veika kece na vakayacori Turaga. Keimami na qarauna, me na dokai. Me na laveti ka vakarokorokotaki tiko ga na yacamuni. Jisu na iVakabula dina duadua ga. Vakasausautaka mada ga na Kalou oqo. Haleluya, haleluya. Kerea meda na taura tale na noda idabedabe. Praise the Lord. Amen. Ni vuki mada ga na yasamu wi sa matau, kidavaka na wekamu, vakabula vua, matadredredre tale ga vua. Praise the Lord. Kalou vinaka na Kalou da qarava. Haleluya, haleluya. Ena vukuna ga na noda qase levu, na italatala kei Radini, au taura na gauna vinaka oqo. Meu kidavaki keda vakadua sara na turaga, na marama, na cauravou, na goneyalewa. Eda tiko rawa ena noda lotu ena mataka vinaka ni siga edaidai. Praise the Lord. Vinaka vakalevu na gole mai na mai lotu. Vinaka vakalevu na cuqena na mai qaravi Kalou tiko. Sa neimami masu ni na vakalougatataki kemuni na Turaga ena noda lotu vata tiko ena mataka vinaka ni siga edaidai. Vinaka vakalevu tale ga na soli. Soli ni yalayala, soli ni katini, soli raraba. Vinaka vakalevu na nomuni dau soli ka tiko. Sa neimami masu ni na vakalougatataki kemuni tale ga na Kalou ena vuku ni nomuni dodoliga tiko ena taga ni soli kei na vukei ka vakatei tiko na cakacaka ni Turaga ena noda vanua ena siga edaidai. Vei kemuni tale ga neimami vulagi, ni keimami taura na gauna vinaka oqo me keimami kidavaki kemuni. Kevaka o vulagi tiko mai, o sureti mai, o maliwai keimami tiko ena mataka nikua, keimami kidavaki kemuni tiko ena yaca talei ni Gone Turaga o Jisu Karisito. Vinaka vakalevu na digitaka tiko na valenilotu oqo mo ni mai lotu kina. Na vanua ga dabe tiko kina oqori, rawa mada ga ni o tu cake me keimami kidavaki kemuni, kakua ni o rere, kua ni o madua. Me rawa ni keimami raici kemuni ka lululu vei kemuni. Praise the Lord. Dua na turaga, amen, dua na marama, dua mai muria. Tu cake, ni tu cake tiko ga, ni tu cake tiko ga. Hallelujah. Tu cake tiko. Praise the Lord. Hallelujah. Mai cake, dua beka. Hallelujah. Amen. Ena vukuna na italatala qase kei Radini kei na isoqosoqo lotu, keimami kidavaki kemuni tiko neimami vulagi ena mataka nikua ena yaca talei ni Gone Turaga o Jisu Karisito. Vinaka vakalevu nomuni digitaka mo ni mai lotu vata kei keimami. Sa neimami masu ni na vakalougatataki kemuni na Turaga ena noda lotu vata tiko ena mataka nikua. Soqosoqo lotu, da rawa ni vakasausau, kidavaki ira ena mataka nikua. Praise the Lord. Praise the Lord. Ni suka ga na lotu, taura dua na gauna, vakaveikilai tiki iko, lululu vei ira ena mataka vinaka ni siga edaidai. Ei, Kalou vinaka na Kalou da qarava. Praise the Lord. Veika ga e gadrevi, ia meda na kila tiko vaisoqosoqo lewe ni lotu, ia ni na oti tiko ga na lotu ena mataka nikua, eda na vakayacora sara tiko na noda Ministry Sunday. Ia ni oti tiko ga na lotu ena mataka ni siga edaidai, kakua ni vakusakusai vale. Tiko mai, mo rawa ni tiko rawa e dua na Ministry Sunday, ia ena mataka vinaka nikua. Ia vei kemuni ga na marama ni na sota tiko i valenilotu i ke, vei keda na isoqosoqo ni turaga kei na young men's taucoko, ia eda na lai sota tiko ena gym. Ia eda na sega ni sota ena fellowship hall Eda na lai sota tiko ena gym ena mataka vinaka ni siga edaidai. Na macawa ga mai qo, ya na siga ni mataka, ena tomani tale tiko na noda Zoom prayer meeting. Ya na tomani tale tiko ena siga ni mataka, ena 5 na kaloko ki na 6 na kaloko ena veimataka. Praise the Lord. Vuki vei koya e dabe tiko qori e yasamu, tukuna vei koya, mataka, na Zoom, na 5 ki na 6. Aleluya. Ya ni mataka, na 5 ki na 6, mai na Moniti ki na Vakaraubuka, na veiwasewase koya e lavaki tiko meda na Zoom tiko kina. Ya meda na veitokoni ena ivatavata ni masu mai na 5 ki na 6. Vaka tale ga kina ni o sa Zoom, gauna mo masu kina, ya tale ga na siga mo lolo tiko kina. Na lolo na tekivu tiko na 6 na kaloko ena mataka lailai ki na 3 ena yakavi. Praise the Lord. Ya noda lolo vakaisoqosoqo, vakaiwasewase, ya mai na 6 ki na 3 ena veimataka. Na lotu masumasu ena tekivu tiko na Tusiti, Vukelulu kei na Lotulevu ena veiyakavi, na veimama ni 4, veimama ni 5, ena vakayacori tiko ya i valenilotu, ya tekivu mai na Tusiti, Vukelulu kei na Lotulevu. Sa da butuka sara tiko ga yani qo ni mataka, sa vula o June. Sa veimama tale na yabaki. Praise the Lord. Ya ena tekivu tiko ena siga ni mataka. Sister Tailasa. Praise the Lord. Da kidavaki Sister Tailasa. Hallelujah. Ni bula vinaka Sister Tailasa. Au sa kidavaki koya rawa, de lakolako guilecava tale. Ya, na siga ni mataka, na noda masumasu, na siga Tusiti, veimama ni 5 kei na siga Lotulevu. Na Siga Tabu ga mai qo, noda lotu, ya na 9 na kaloko ena mataka lailai, na lotu vakavalagi, lotu vakaviti na veimama ni 10, kei na Next Gen ena 5 na kaloko ena yakavi. Ya ga na veika gadrevi meda na kila tiko vakaisoqosoqo lotu. Praise the Lord. Ei, Kalou vinaka na Kalou da qarava. Hallelujah. Vuki tale vei koya e dabe tiko e yasamu, kuretaka vakavinaka na ligana. Lululu vua. Praise the Lord. Da dabe tiko mada ga e ra ena yakavi nikua. Au kidavaki tale ga na noqu qasenilotu, Brother Jim Turaga, dabe tiko mai muri vata kei Rajeni. Bulabula vinaka. Praise the Lord. Hallelujah. Da kidavaki Brother Amini. Ei, Kalou vinaka na Kalou da qarava. Kalou vinaka. Dua na macawa vinaka da vakanadakuya. Macawa vinaka. Era lako yani o ira na lai caka vuli na veiyasai Viti qo, koya lako yani na Colo kei Viti Levu, Naitasiri, keitou na lako yani na Muaira kei Viti. O ira lako yani, dua se tiko ga mai qo i Lakeba. Sa lako ga mai dua, dua se tiko ga mai Lakeba. Da masulaka me na veivanua, ratou lako yani, ratou lako Kadavu. Era lesu mai. Na veivanua e veivakauti kina na Kalou. Na veivakabauti ni qase levu. Meda rawa ni lako tu. Dua na ka noda vakavinavinakataka na Kalou, na nona veivakabauti. Na italatala qase ni valenilotu oqo, kei iratou na qase ni lotu. Me rawa ni lesi o keda na liga ni veiqaravi, meda lai caka vuli tu yani. Sega wale ga da kauta na yaca ni Kalou, da kauta tale tiko ga na yaca ni soqosoqo lotu. Praise the Lord. Sa ra lai lako na caka vuli, levu na tukuni yalo rorogo vinaka da dui rogoca. Ia sa da masu tiko ga ni na veivuke, veivakaukauwataki tiko na Kalou vei keda ena yakavi vinaka ni siga edai. Bera ga ni gole cake tiko mai na italatala me mai domo tiko ni Kalou vei keda. Da lako mada ga dua na tale ni sere, da dabe tiko mada ga e ra ena yakavi nikua. E titobu, rabailevu, nomuni loloma ki vei au. E cecere. Hallelujah. E cecere na Kalou. E titobu, e titobu. Hallelujah. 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 Vinaka vakalevu Turaga. Vinaka vakalevu na nomuni loloma. Vinaka vakalevu Turaga na kena cecere, na kena titobu, na kena rabailevu. Keimami tiko ga edaidai Turaga na nomuni loloma levu na Kalou vei keimami. Vakarau me keimami na dabe ka rogoca na nomuni vosa. Levu ni nomuni loloma ko ni vakavoca na bula. Me rawa ni keimami rogoca tale na domomuni ena bogi ni mataka vinaka ni siga edaidai. Ni vosa vei keimami na Kalou. Ni vosa vei keimami. Nomuni vosa Turaga ena rarama ki neimami sala. Nomuni vosa ena vakataudeitaki keimami. Nomuni vosa Turaga ena samaka neimami bula. Ni vosa vei keimami ena mataka edaidai. Nomuni tamata Turaga na gusumuni vei keimami. Vakarokorokotaki na yacamuni na Kalou. Keimami masu vakavinavinaka, sega sara na yaca tani. Ena yaca ga ni Luvemuni ko Jisu neimami isoro donu ka iVakabula dina duadua ga. Haleluya. Dabe sobu tale e ra, da na kidavaka na noda dauvunau na italatala Andrew Nauluvula. Da kidavaki koya na gole cake tiko mai. Loloma tiko ni Kalou vei keda ena mataka. Praise the Lord. Kalou vinaka dina na noda Kalou. Da vakavinavinaka ni da rawa ni tiko tale ena mataka nikua. Da mai sokalou, da vakila tiko ni tiko na Kalou ena keda maliwa. Haleluya. Au sega ni kila na cava na veika daru lako curuma mai na loma ni macawa sa oti oqo. Ia dua ga na ka au vakila, na Kalou e tiko vata kei keda. Sa tiko na Kalou, sa o koya. Se mani vakacava na veika e takiveiyaga tiko mai qori, sa tiko ga na Kalou, sa tiko na vakacegu. Sa tiko ga na Kalou, e tiko na reki. Sa tiko ga na Kalou, e tiko na marau. Haleluya. Haleluya. Eda vakavinavinaka vakalevu vua na Kalou ni sa tiko o koya vata kei keda ena mataka nikua. Da vakavinavinaka levu vua na Kalou ni rawa ni soli tale e dua na gauna vaka oqo. Vakabibi na icegu ni bula e soli wale tu ena veigauna taucoko sara. E rawa ni duri tale kina na itutu tabu oqo me wasea vei keda na vosa ni Kalou ena mataka vinaka edaidai. Na vakavinavinaka levu tale ga vua na turaga na italatala qase ni valenilotu vinaka oqo e Kalivari, ena nodra veivakabauti ena kena soli tu na itutu tabu oqo, me keimami dau mai vakaitavi tu kina ena kena wasei na vosa bula ni Kalou ena noda bula se na noda gauna ni veisoqoni vaka oqo ena mataka edaidai. Na vakavinavinaka levu tale ga ki na isoqosoqo lotu e Kalivari ena vuku ni nomuni dau veimasulaki, veinanumi, veitokoni ena vuku ni cakacaka ni veiqaravi eda sa mai lewena vata tiko ena gauna vinaka eda bula donumaka tiko oqo. Praise the Lord. Hallelujah. Amen. Au na gadreva meda na goleva sara tiko na noda lesoni ena mataka nikua. Noda lesoni e koto ga na ivola i Paula vei iratou mai Roma, ena wase 12, na tikina ga e 1 kei na tikina e 2. Emeni. Na Roma na wase 12, na tikina ga e 1 kei na tikina e 2, au na gadreva meda na lesoni tiko kina ena mataka edaidai. Kau gadreva meu vakaulutagataka tiko na noda veiwasei na mataka nikua ena dua na ulutaga e vakoto oqo, after Pentecost. Ni oti na Penitiko. Emeni. Eda vakavinavinakataka tiko na Kalou ena vuku ni macawa totoka eda lako curuma tiko mai na macawa sa oti. Au vakabauta ni da vakalougatataki vakalevu na macawa sa oti. Emeni. Praise the Lord. Eda mai vakananumi tiko kina na kena sovaraki na isolisoli talei duadua, ya na Yalo Tabu ni Kalou. Emeni. Ni da tiko edaidai, eda vakavinavinaka ni tiko vata kei keda na Kalou levu na Yalo Tabu. Praise the Lord. O koya oqo e mai vakaibalebaletaka na noda lotu. O koya oqo e mai vakaibalebaletaka na noda veiqaravi. O koya oqo e mai vakamikamicataka na noda lako ni vakabauta na Kalou, na Kalou levu na Yalo Tabu. Praise the Lord. Eda mai vakananumi tiko na vica na dina na macawa sa oti, ni o koya na itokani vinaka duadua. O koya ena sega ni laivi iko, ena sega ni laivi au. Koya ena sega ni biuti kedaru me daru tu vakaluveniyali ena dua na gauna. O koya e soli mai vua na Kalou na Tamada. Praise the Lord. Hallelujah. O koya na dauniveivakacegui. O koya na dauniveituberi. O koya na qasenivuli levu duadua. O koya kevaka e galu taucoko na veika ena vuravura oqo, o koya na dau vosa tiko vei keda na veigauna taucoko. Ia na itokani vinaka eda sa mai vakalougatataki kina na soqosoqo lotu ena siga edaidai. Na isolisoli ni Yalo Tabu ni Kalou. Ia na taro levu e tiko na ulutaga oqo, ni oti na Penitiko. Ni oti mai na noda vakadinadinataka na veika lelevu e a vakayacori mai na vale tabavale e cake mai Jerusalemi. Ni oti na veika kece oqo, na cava e veivakananumi kina na iVola Tabu ena mataka vinaka edaidai? Praise the Lord. Roma 12:1 kei na 2. Meu wilika mada ga vei keda na noda lesoni ena mataka nikua. O koya oqo kau sa vakamamasu kina vei kemudou na veiwekani, ena vuku ni loloma vakavuqa ni Kalou, mo dou solia na yagomudou me imadrali bula, me savasava, me vinaka vua na Kalou, me nomudou isoro vakayalo. Emeni. Ia dou kakua ni vakatauvatani kemudou kei ira era sa vakavuravura. Ia dou mataliataki ga ni sa vakavoui na yalomudou, mo dou kila rawa kina na loma ni Kalou sa yaga, ka vinaka, ka dodonu sara. Therefore, I urge you, brothers, in view of God's mercy, to offer your bodies as living sacrifices, holy and pleasing to God. This is your spiritual act of worship. Do not conform any longer to the pattern of this world, but be transformed by the renewing of your mind. Then you will be able to test and approve what God's will is, his good, pleasing, and perfect will. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. E dua na inaki levu ni noda vakasinaita na Yalo Tabu soqosoqo lotu ena mataka edaidai. Oya me rawa ni kauta mai vei keda na bula e veisau. Emeni. Eda vakavinavinakataka na veika e yaco na siga oya. Eda vakavinavinakataka na veika eda vakadinadinataka ni volai, eda wilika, eda rogoca na kena italanoa. Ia, e dua na inaki levu ni nona veivakasinaiti na Kalou levu na Yalo Tabu ena noda bula, ya me rawa ni basika kina vei keda na bula e veisau. Sega wale ga na bula e veisau, me rawa kina vei iko vata kei au me daru soli kedaru taucoko ki na cakacaka ni Kalou. Se na noda yalataki keda taucoko ki na inaki ni Kalou. Se na noda yalataka na noda bula ki na veiqaravi e kacivi keda kina na Kalou. It's a life of dedication. Emeni. Praise the Lord. Na kaukauwa oqo e cakacaka yaco tiko ena lomadra o ira era digitaka me ra dau soli ira taucoko ki na inaki ni Kalou. Emeni. Hallelujah. Qo na veika e bibi me da dau vakananumi kina ni oti tiko mai na kena vakananumi na siga ni Penitiko eda mai vakananuma tiko na macawa sa oti. Oqo ra veiwekani na veisau e vakayacora na Yalo Tabu ena lomada. Ka rawa ni basika kina na ivalavala e vakalou, ka vakarokorokotaki kina na Kalou ena noda bula. Emeni. Eda kila vakavinaka na italanoa eda wilika na iVola Tabu. Se bera na siga ni Penitiko, eratou dau lako rerere voli na tisaipeli, vakabibi o Pita. Ia na gauna e oti kina na siga ni Penitiko, dua na veisau eda raica na nodratou bula na iapositolo. Tekivu me vunau doudou o Pita. Lewe levu era vakabulai ena dua ga na ivunau oya. Emeni. Cavuta na iVola Tabu, 3000 era solia na nodra bula ena gauna e tu cake kina o Pita me vunautaka na imatai ni vunau ni oti na siga ni Penitiko ena gauna oya. Se bera na siga ni Penitiko, eratou dau lako voli ena ririko na tisaipeli. Ia ni oti na siga ni Penitiko, ra veiwekani, e veisau vakalailai na iyaloyalo eratou vakaraitaka vei keda na tisaipeli. Eratou sa tekivu me ratou bolea na mate. Emeni. Era sa tou tekivu me ratou bolea na veika rarawa. Eratou sa tekivu me ratou bolea na veivakacacani, me ratou tudei ga ena nodratou vunautaka na kosipeli kei Jisu Karisito. Praise the Lord. Hallelujah. Sa rauta me cavuta o Jisu na malanivosa oqo: O vuravura e sega ni kilai koya oqo, ia o kemudou dou sa kilai koya. Kemudou sega wale ga ni kilai koya, dou sa raici koya tale ga. Qai kaya na Turaga, dou raici koya, dou kilai koya vakacava? Baleta o koya sa tiko vata kei kemudou, ena curumi kemudou na Yalo Tabu ni Kalou. Praise the Lord. Hallelujah. Emeni. E dua na veisau e yaco ni oti na siga ni Penitiko. Ni oti tiko mai qo na noda vakananuma na sovaraki ni Yalo Tabu. Au na noqu masu vei keda me basika na veisau. Haleluya. Emeni. Na veisau cava o kaya tiko qori, talatala? Na veisau levu ga qo ko cavuta tiko, na noda sa yalataki keda meda soli keda taucoko ki na inaki ni Kalou. Haleluya. Praise the Lord. Mai na bula ni rerere eratou sa doudou voli. Mai na bula ni vakayaliyali tu ga eratou sa laveliga mai liu, me ratou sa wili, me ratou cakava na cakacaka ni veiqaravi vua na Turaga. Ena gauna sa lako kina na veivakacacani, sa sega ni dua e via tu vakasuka, sa ratou bolea cake na mate me kakua ga ni ratou maduataka na itukutuku vinaka. Ni oti na Penitiko, na cava e basika? Au na noqu masu vei keda i Kalivari na mataka edaidai. Qo e dua na gauna vinaka meda soli keda taucoko kina vua na Turaga. Qo e dua na gauna vinaka meda yalataki keda vou tale vua na Kalou. Eda cavuti tiko vei keda na mataka edaidai, mataka sa da yacova tale na veimama ni yabaki. De dua, qo e dua na gauna talei meda yalataki keda vou tale vua na Kalou. Hallelujah. Praise the Lord. Vakacabori vou tale na noda bula. Vakacabori tale vei keda na noda veiqaravi vua na Kalou ena mataka vinaka edaidai. Na Yalo Tabu ni Kalou, koya na vukei keda meda soli keda taucoko ena cakacaka ni Kalou. Praise the Lord. Hallelujah. E talei na isolisoli oqo, se vaivei? E talei na kaukauwa ni Yalo Tabu ni tiko vei keda. Baleta o koya sara ga ena vakavuna vei keda na veisau koya e gadrevi tiko edaidai. Hallelujah. Sega tale ni dua na ka e rawa ni veisautaki keda. Na cakacaka ga ni Yalo ni Kalou ena lomada. Ni sa vakatulewa tiko o koya na noda bula, sa qai tekivu me basika mai na veisau. Praise the Lord. Ei, me vukei keda na Kalou, e? What we need after Pentecost is believers who are dedicated to the will of God. Hallelujah. Praise the Lord. Au bolea tiko beka e dua e vakarorogo ena mataka edaidai. Se dua eda dau vakasavuliga tu beka ga, qo sa kena gauna meda yalataki keda taucoko vua na Kalou. Hallelujah. Na Yalo Tabu ena vukei keda meda tamata bolebole ena veika ni Kalou. Rogoca ra veiwekani, kevaka o guilecava kece na ka au wasea ena mataka nikua, dua na dina levu oqo, na itokani vinaka duadua ena ilakolako oqo, na Kalou na Yalo Tabu. Emeni. Kakua ni guilecava na dina oya. Na nomu itokani vinaka duadua ena ilakolako oqo na Kalou na Yalo Tabu. Kevaka mada ga e yali na wekamu, kevaka mada ga e yali tiko nomu lewe ni vale, na itokani voleka duadua na Yalo Tabu ni Kalou. Praise the Lord. Hallelujah. Tara cake na bula ni veiwekani vata kei koya. Emeni. Tara cake vakacava? Kania vakalevu na vosa ni Kalou. Vakasaqarai koya vakalevu na nomu bula ni masu. Kacivaki tiko vei keda na Zoom, na masumasu ena veisiga. Sega ni ka wale ya na wekaqu. Qo na ivatavata e tarai cake kina na noda bula vakayalo. Qo e tarai cake kina na bula meda qaqa kina ena iotioti ni gauna oqo. E tolu na bolebole lelevu eda kunea na noda lesoni oqo, ka rawa ni veivakadeitaki tiko vei iko kei au ena noda ilakolako ni vakabauta ena veisiga. Matai ni dina eda kunea na noda lesoni. Na Yalo Tabu ni Kalou ena vakananumi keda ki na loloma levu ni Kalou. Praise the Lord. Hallelujah. Tikina ga e dua, na kena icegu ga e cake eda kunea na dina oqo. The Holy Spirit will remind us of God's mercy. Praise the Lord. Sega li ni dua na cakacaka ni Yalo Tabu ya, to remind? Lululu tale vei koya dabe tiko e yasamu, cavuta vua, na Yalo Tabu dau remind. Hallelujah. Emeni. Praise the Lord. The Holy Spirit will continue to remind us of God's mercy. O koya oqo au sa vakamamasu vei kemudou na veiwekani ena vuku ni loloma vakavuqa ni Kalou. Hallelujah. Praise the Lord. Emeni. Ni sa tiko ena lomadaru na Yalo Tabu ni Kalou, se ni daru susuga na bula ni veiwekani voleka kei na Kalou na Yalo Tabu, e dua ga na ka ena dau vakananuma o koya vei kedaru, na loloma levu ni Kalou. Hallelujah. O iko na veika kece o na raica, sa na raica tu ga ena rai ni loloma vakalou. Sa sega ni o rai tu ga na nomu rai ga vakatamata. Na veika kece o raica, sa o raica tu ga na loloma. Ni o raica mada ga na wekamu, sa o raica tu ga na loloma. Ni o raici iratou mada ga mai vale, sa o raica tu ga na loloma. Ni o raici iratou tiko mai vale ni cakacaka, o raica tu ga na loloma. Qai veivakananumi na dina oqo ni Yalo Tabu ni Kalou ena dau vukei keda meda sarava ka raica tiko ga na loloma levu ni Kalou. Vakayagataka o Paula na vosa vakaperitania i ke, na vosa oqo na mercy. Mercy is the unmerited favor of God. We are supposed to be punished for our sin. Qo na ibalebale ni mercy. But God had mercy on us. Oh, hallelujah. We are supposed to be punished. Baleta na nodaru ivalavala ca, dodonu me daru cudruvi kina. Dodonu me nodaru ivotavota kina na cudru tawamudu ni Kalou. But God had mercy on us. Hallelujah. Praise the Lord. Kila na cava, ra veiwekani, ni dabe tiko na Kalou na Yalo Tabu ena lomadaru, ena dau vakananumi kedaru ena dua na loloma e uasivi mai na veika kece ga. Ya na loloma oya ko daru dabe rawa kina na mataka nikua. Na loloma oqo e rawa ni vosoti kedaru ena mataka edaidai. Na loloma oqo e veitomiki mai na noda bula. Ena bula ivakaloloma eda lutu dromu kina na ivalavala ca, qai veisereki na loloma levu ni Kalou oqo. Hallelujah. Ya na vuna iko rawa ni dabe tiko kina nikua, vakavinavinaka tiko vua na Kalou. Ya na vuna rawa ni daru lagasere ena vakavinavinaka. Baleta ga ni raica lesu o Paula, qai sarava o koya na loloma levu ni Kalou oqo. Rai lesu o Paula na siga ni Penitiko. Raica rawa o Paula na iyaloyalo levu oqo ni loloma ga ni Kalou. Hallelujah. Na isolisoli ni Yalo Tabu, ra veiwekani. Kevaka o vakawilika mai na wase e 1 ni Roma oqo, lako mai na wase e 2, wase e 3, tekivu me talanoataka o Paula na veika lelevu e vakayacora na Kalou se na Gone Turaga o Jisu Karisito. Rai lesu o Paula, raica o koya na italanoa me baleti ira na Jiu. Era nanuma na Jiu ni nodra ga o ira na isolisoli oqo. Ia e ka ni kurabui ni qai vota taucoko vei keda, wili kina o keda na kai matanitu tani, ena vuku ga ni vakabauti Jisu Karisito. Cavuta tiko vei keda na wase e 1, na wase e 2, koya vakayadua ga e vakabauta na Gone Turaga o Jisu, e nona na isolisoli talei oqo. Emeni. Roma na wase e 8, e cavuta vei keda na tikina e 1. O koya oqo era sa sega kina ni lewai me cudruvi, ko ira era sa tu vata kei Jisu Karisito. Era sega ni muria tiko na itovo vakayago, era sa muria ga na Yalo Tabu ni Kalou. Emeni. Praise the Lord. Qo kece na veika qai raica lesu tiko o Paula ena nona mai vola tiko na wase 12 oqo. Ena Roma na wase 11, e vakatokai keda o Paula ki na matanitu tani, ki na taba ni olive ni veikau. Ia qai cavuta o koya na vosa oqo. Ia eda qai kau mai o keda na taba ni veiolive ni veikau, eda qai mai sema ki na vu ni olive dina. Sega li ni talei ya? Kena ibalebale na ka e cavuta tiko o Paula, o keda na kai matanitu tani eda sa mai wili meda veivakalougatataki tale ga vata kei ira na tamata digitaki ni Kalou ena vuku i Jisu Karisito. Qai sarava lesu tiko o koya na loloma levu ga ni Kalou oqo e vakayacori kina na dina levu oya. Emeni. Praise the Lord. Ena Roma 10:12, ni sa tautauvata na Jiu kei koya sa matanitu tani, ni sa dua bau ga na Turaga vei ira kece ga, o koya sa vutu ni ka vinaka vei ira kece ga era sa masuti koya. Haleluya. Qai cavuta na tikina e 13, ni ra na bula ko ira vakayadua ga era sa masuta na yaca i Jiova. Haleluya. Praise the Lord. Sa sega ni o ira wale ga na Jiu, sa sega ni o ira wale ga na Isireli, o koya vakayadua ga e masuta na yaca i Jiova ena bula. Ni sa tiko na Yalo ni Kalou ena nodaru bula, ena dau vakananumi kedaru tiko na Yalo oqo ki na loloma cecere ni Kalou. Na cava me vakananuma vei keda? Me vakananuma vei keda oqo, ra veiwekani, kevaka sa rawa ni lomani keda na Kalou, ia meda vakadrodroya tale ga na loloma ni Kalou oqo. Na bolebole levu e tiko oqo ni oti na Penitiko, e gadrevi vei keda na tamata eda vakabauta na Kalou meda yalataki keda vou tale vua na Turaga. Ni oti na Penitiko, e gadrevi vei keda meda soli keda taucoko tale vua na Kalou. Mataka nikua na kena mataka. Siga nikua na kena siga. Ni daru na vakacabora vou tale na nodaru bula vua na Kalou ena siga vinaka edaidai. Haleluya. Praise the Lord. Na loloma kece oqo qai vakasarava tiko o Paula. Ni sa dabe na Yalo Tabu ni Kalou, ena vakananumi koya tiko ki na loloma talei ni Kalou levu oqo. Na veicudruvi a dodonu me tau vei kedaru, qai dodo mai na liga loloma ni Kalou oqo. Praise the Lord. Ni da kaya tiko, ni da lotu Penitiko, ni da vakasinaiti ena kaukauwa ni Yalo Tabu, au sa noqu masu meda vakaraitaka tiko na loloma levu ni Kalou oqo. Vei ga na vanua eda bula kina, vei ga na vanua eda veiqaravi voli kina, mera sarava tiko na tamata na loloma koya vakadrodroi vei keda, meda vakadrodroya tale ga yani. Haleluya. Praise the Lord. Ni ko turaga marama sinai tu ena Yalo Tabu, o iko na turaga marama o na sinai tale tu ga ena loloma levu e vakalou. Praise the Lord. Karua ni dina me noda na mataka edaidai. Na Yalo Tabu e sega wale ga ni vukei keda meda raica na loloma levu ni Kalou. Na Yalo Tabu ena liutaki kedaru tale ga ki na veiqaravi vakayalo. Praise the Lord. Hallelujah. Na Yalo Tabu ena liutaki keda ki na veiqaravi vakayalo. The Holy Spirit will lead us to spiritual worship. To spiritual worship. Praise the Lord. Ena vuku ni loloma vakavuqa ni Kalou, dou solia na yagomudou me imadrali bula, me savasava, me vinaka vua na Kalou, me nomudou isoro vakayalo. Hallelujah. Praise the Lord. Dua na vosa bibi e kote ra, me nomudou isoro vakayalo. Me nomudou isoro vakayalo. Ena veigauna kece, ra veiwekani, e rau na dau veivala tiko ga na noda bula, na ivalavala ni tovo vakayago kei na ivalavala ni tovo vakayalo. E dua na ka e tiki tu ni noda bula na tamata, tabu yani. Taucoko, oya na ivalavala ca. Cavuta o Paula na Roma 7:18. Niu sa kila, sa sega sara ni tiko vei au ena noqu itovo vakayago e dua na ka vinaka. Ni sa tiko ga vei au na vinakata na ka vinaka, ia na kaukauwa meu kitaka kina kau sa sega ni kunea. Tikina e 19. Ia na ka vinaka kau sa vinakata, au sa sega ni kitaka rawa. Ia na ka ca ga kau sa sega ni vinakata, au sa kitaka tiko ga. Tikina e 20. Ia kevaka kau sa kitaka na ka kau sa sega ni vinakata, sa qai sega ni ko i au dina ka kitaka, na ca ga sa tiko vei au. A raica? Qo na veika mai cavuta tiko o Paula ena nona ivola na mataka edaidai. Oya na vuna e cavuta tale ga kina o Paula na dina oqo, meda daramaka tiko na iyaragi kece ga ni Turaga. Me rawa ni da cava? Me rawa ni da vorata kina na kaukauwa ni tevoro se na kaukauwa ni butobuto. Emeni. Praise the Lord. Vei ira mai Roma, sa ratou sega ni wasea rawa na bula vakayago kei na bula vakayalo. Sa veiwaki vata ga na bula. Sa bosoki vata kece ga. Sa sega ni kilai o koya e lotu, o koya e sega ni lotu. A sega ni kilai o koya e qarava na Kalou, o koya e sega ni qarava na Kalou. Sa veicurumaki na ivalavala ni bula. Ya na vuna e mai volavola vakabibi tiko kina o Paula, ni sa raica tiko o koya na ivalavala ni bula o ira era lotu era tiko mai Roma. Sa vakaveitalia tu ga. Emeni. Me vukei keda na Kalou na mataka edai. Hallelujah. Praise the Lord. Kevaka sa tiko kei kemudou na Yalo Tabu, ena vakayalo tale ga na nomudou qarava na Kalou. Emeni. Kevaka dou vakatusa tiko ni dou sinai ena Yalo ni Kalou, ia e dodonu me laurai vei kemudou na veiqaravi e vakayalo ena veika dou vakayacora. Na Yalo Tabu, ra veiwekani, na tuberi keda ki na veiqaravi e vakayalo. Emeni. Cavuta o koya, dou solia na yagomudou me imadrali bula, me savasava, me vinaka vua na Turaga, ni oqo na noda isoro vakayalo. Kena ibalebale oqo, ra veiwekani, na veika kece eda vakayacora ena idagodago yago oqo, e dodonu me vakarokorokotaki kina na Kalou. Amen. Au cavuta tale. Na veika kece e daru vakayacora ena idagodago yago oqo, e dodonu me vakarokorokotaki tiko kina na Kalou. Hallelujah. Kena ibalebale, na nodaru vakanananu qori me nodaru isoro vakayalo vua na Kalou. Ka kece e daru vakanananutaka me qarauni me noda isoro vakayalo vua na Kalou. Kena ibalebale, na noda ivosavosa qori me noda isoro vakayalo vua na Kalou. Kena ibalebale, na noda ivakarau ni bula se na ivakarau ni rai qori me noda isoro vakayalo vua na Kalou. Na veika kece me baleta na noda bula e kacivi tiko eke na tikina oqo, e dodonu me noda isoro vakayalo vua na Kalou. Kaya tiko o Paula, au vakamamasu vei kemudou na veiwekani, dou solia na yagomudou me imadrali bula vua na Kalou. Offer your bodies as living sacrifice to the Lord. Baleta o ratou mai Roma sa lako dua na ivakavuvuli sa ratou nanuma, Siga Tabu ga me tu donu ga mai na yalomu ni o mai lotu. Moniti na kena levu ga ni vakaveitalia, o bula yani kina, bula yani kina. Sa qai volavola tiko o Paula vakabibi ena dina oqo. Sega ni dua sa kaya tiko ni sa tiko vua na Yalo Tabu ni Kalou e dodonu me kune na veisau. Emeni. Ni dua e vakatusa tiko lotu vakabauta vakaPenitiko, e dodonu me sa kune na bula e veisau. Sa sega ni qai vakavuravura tu ga. Sa vakayalo na nodaru bula. Haleluya. Emeni. Praise the Lord. Ya na vuna e biuti kedaru tiko kina na vuravura oqo na Kalou. Sega ni vakabulai keda sa kauti keda tani ena dua na vuravura tani. Sega. Moniti ni mataka eda na baci curuma tale na vanua ni veiqaravi. Era bini tu kina o ira era sega ni vakabauta na Kalou. E ya na vanua me laurai kina na bula vakayalo ena nodaru bula. Emeni. Ia na leqa vei iratou mai Roma, baleta na cava? Sa ratou wakia vata ga na veisiga. A ratou nanuma tale ga na ivalavala ni bula ya me sa mai vakayacori ena nodra bula ni sokalou. Noqu masu vei keda, ni oti na Penitiko, dodonu me basika na veisau. Vuki tale vei koya e dabe tiko e yasamu. Me laurai mai na veisau. Hallelujah. Praise the Lord. Na wekamu qori na sega ni lai tiko vata kei iko na loma ni macawa, o iko ga o sa na tiko duadua. Ia e dua e tiko vata kei iko. Koya e sega ni sosovu se moce. E dua e wanonovi iko tiko na veigauna, na Yalo ni Kalou ena lomadaru. Hallelujah. Koya oqo ni o via cakava e dua na ka ca, o koya na rogo mai na domona. O koya na qai dau vakasolo kakana mai vei iko mo rogoca vakamatata. E tabu qori. Kakua qori. Kakua ni o lako i keri. Kakua ni o torovi o ratou qori. Baleta na cava? E kila tu o koya na veika sa tu mai liu. Sa qai dau mai vakasala tale tu vei kedaru. Hallelujah. Praise the Lord. Emeni. Me vukei keda na Kalou, e? Me vukei keda na Kalou na mataka edai. Praise the Lord. Na cava e vakavuna vei keda oqo? Na Yalo Tabu ni Kalou, koya e bula tiko ena lomada. Koya oqo na dusimaki keda tiko ki na veika kece ga e dina, ki na veika kece ga e vakalou. Hallelujah. Praise the Lord. Emeni. Da talairawarawa vakalevu ena domo ni Yalo Tabu. Se vei? Emeni. Ni da soli keda tiko ki na cakacaka ni Kalou, dodonu tale ga me da rogoca vakamatata tiko na domo ni Yalo Tabu. Hallelujah. Praise the Lord. Ni da maroroya na bula ni veiwekani kei na Yalo Tabu, eda na sega kina ni vakayacora na gagadre ca ni tovo vakayago, koya e volavola kina o Paula vei iratou mai Kalatia. Emeni. Oqo me noda masu vakaisoqosoqo lotu na mataka nikua. Ni oti na Penitiko, Turaga, ni vukei au meu veiqaravi vei kemuni vakayalo. Na ka kece au vakayacora me ka vakayalo. Praise the Lord. My worship should be spiritual. Kakua wale ga niu vakataratara tu ga, Turaga. Kakua ni vakatikina tu ga, Turaga. Kakua ni vakayagoyago tu ga. Turaga, au gadreva na veimama ni yabaki oqo me vakayalo na noqu veiqaravi vei kemuni. Hallelujah. Praise the Lord. Me vukei keda na Kalou ena mataka edaidai. Cavuta na Gone Turaga o Jisu vua na marama ni Samaria oya, na yalewa ni Samaria. Yalewa, na yaco mai na gauna ena vakasaqara ko Tamaqu. Ia sa yaco mai oqo na kena gauna. O ira era lotu vua vakayalo ka vakaidina. Emeni. Na Kalou e vakasaqara tiko vei keda tale ga nikua. O ira era lotu vua, era lotu vua vakayalo ka vakaidina. Vakayalo ka vakaidina. Ya na vuna e duidui kina o ratou na iapositolo. Ni oti tiko mai na siga ni Penitiko, era vakayaco ka lelevu. E levu na cakacaka mana era vakayacora. Baleta na cava? E laurai votu vei ira na bula sa veisau. Hallelujah. Praise the Lord. Cakacaka vakaukauwa vei ira na Yalo Tabu ni Kalou. Baleta era sa digitaka mera talairawarawa tiko ki na domo ni Kalou ena veivanua kece era gole kina. Kena ikatolu, kena iotioti vei keda na mataka nikua. Na bibi ni noda vakananumi tiko ni oti mai na Penitiko. Na ikatolu ni dina eda kunei ke, na Yalo Tabu ena tuberi keda ki na bula e veisau. Hallelujah. Praise the Lord. The Holy Spirit will guide us to a transformed life. Emeni. Tikina e rua eda kunea kina na lesoni oqo. Raica tiko mai na veivosa e vakayagataki tiko na tolu na dina oqo. Matai, koya e sega wale ga ni veituberi. He will lead. Koya e guide tale ga. Ya na cakacaka ni Yalo Tabu vei keda, ra veiwekani, ena mataka edaidai. Sega wale ga ya, o koya na remind-taki keda tale tiko ga ena noda bula voli ena veisiga. Tikina e rua. Ia dou kakua ni vakatauvatani kemudou kei ira era sa vakavuravura. Emeni. Ia dou mataliataki ga ni sa vakavoui na yalomudou, mo dou kila rawa kina na loma ni Kalou sa yaga ka vinaka ka dodonu sara. Praise the Lord. Me vukei keda na Kalou, ra veiwekani, ena mataka edai. Emeni. Cavuta tiko o koya na tikina oqo, kakua ni vakatauvatani kemudou kei ira era sa vakavuravura. Ia mo dou mataliataki ga ni sa vakavoui na yalomudou, mo dou kila rawa tiko kina na loma ni Kalou. Emeni. O vuravura nikua, veiwekani, e tu na kena system, e tu na kena ivakarau. Ya na vuravura eda bula donumaka tu nikua. Se ko na vosa e vakayagataka i ke o Paula, vosa vakaperitania, e tiko na nona pattern. E tiko na pattern mai vuravura. Ia na leqa gona ko e raica tiko i ke o Paula, na pattern ya sa tekivu me ra vakadamurimuria tiko ira na tiko e loma. Sa yaco ga mai vuravura na veika e yaco tiko, o ratou na lotu, sa ratou lai bulataka tale tu na pattern mai tuba. Ia na veika e vosa vakabibi tiko kina i ke o Paula. E dua na current e kui tiko, e kacivi tiko kina na tamata vakabauta nikua, meda na coqa tiko yani, meda na vorata tiko yani. Na current cava ya, ra veiwekani? Na world system e tu nikua. Na ivakarau vakavuravura sa tu nikua, na vanua kece ga, vanua ni veiqaravi, vanua ni cakacaka, koronivuli. Veivanua kece eda tu kina nikua, sa tu kina na ituvatuva se na nona system o vuravura. Ia oqo na vanua eda qai kacivi kina na tamata eda vakasinaiti ena Yalo Tabu. Meda na coqa tiko na ivakavuvuli vakavuravura. Meda na coqa tiko na vuku vakavuravura sa tu edaidai. Vakacava vei kedaru na mataka nikua, daru na vorata tiko ya se daru na lai galu tiko ena vanua daru tiko kina? Na Yalo Tabu ni Kalou ena solia vei keda na doudou, ra veiwekani. Yalo Tabu ni Kalou ena solia vei kedaru na kaukauwa, me daru tu doudou, daru tusanaka tiko na itukutuku vinaka kei Jisu. Cavuta o Paula na wase e 1 baleta na itukutuku oqo ni kosipeli e tiko kina na kaukauwa ni Kalou me vakabula kina e dua ga ko e vakabauta ena mataka edaidai. Qo na bolebole levu sa tu nikua vei keda. O vuravura e tu na nona pattern. Vuravura e tiko na nona system. Ke o sega ni o qarauni vakavinaka, o na lai dromu ena pattern nei vuravura. Kevaka o sega ni o vakatawani iko vakavinaka, o na lai dromu ena pattern vakavuravura. Aleluya. Me vukei keda na Kalou. Praise the Lord. Ni da raica na veika e tutaka tu mai o vuravura, e cakacaka vuni tu mai kina na kaukauwa ni butobuto. Ya na vuna o keda na tamata eda lotu, eda qaravi Kalou, eda sega soti ni tamata taleitaki vakalevu mai vuravura. Se vaivei? Iko na sega ni o tamata taleitaki duadua mai nomu vale ni cakacaka. Vakabibi kevaka sa ra kila tiko ni o qarava na Kalou. Sega beka ni o taleitaki tiko na vanua o tiko kina. Baleta ga na cava? E duatani na system nei vuravura, e duatani tale ga na ka eda vakabauta na tamata eda qarava na Kalou. Ia oqo e dua na dina e volavola kina vakalevu o Paula nikua. Meda na tu saqata se meda na vorata tiko ena noda ilakolako ni vakabauta na Kalou. Praise the Lord. Hallelujah. Emeni. Me vukei keda na Kalou na mataka edaidai. Ya na vuna kevaka e dua e lako voli tu ga ena nona kaukauwa vakatamata, eda na dromu koso ga ena ivadi ni butobuto sa tu edai. E? Ni da raica mada ga na iyaloyalo ni politiki sa tu nikua. Ya na vuna vei keda na italatala, noda itavi ga da vunautaka ga na vosa ni Kalou. Emeni. Praise the Lord. Hallelujah. Ni da sa kacivi meda vunautaka na vosa ni Kalou, vunautaka na vosa ni Kalou. Praise the Lord. Hallelujah. Kevaka o via lai dau ni politiki, io mo sa vakatawani iko vakavinaka sara ga na kaukauwa ni Kalou. Kevaka e sega, o na lai dromu ena system e tu mai loma ya. Se o tekivu ga se o gusugusu Kalou, qai lako i loma sa yali na Kalou. Ya na idre e tiko i vuravura nikua. Sa o vakatawani beka ga vakavinaka nomu taga, sa o galu vakamalua. Sa toso i cake mai ga nomu itutu, sa vagalui vakamalua. Ia na veika e tu e vuravura, ra vei, qai da kacivi tiko o keda. Do not be conformed to the patterns of this world. Ni cavuta o Paula na vosa oqo, to conform, kena ibalebale, you are controlled by outside influences. E dua na ka e yaco vakavolivoli tiko, o raica tiko, sa mai vakatulewa ena nomu mona. Ke o sega ni o qarauna, sa na mai vakatulewa ena nomu rai. Qo kidacala ga, sa vakaivalavalataki iko vakavuravura. Baleta na cava? E dua ga na ka iko vakatara me curu mai ena nona ka o raica. Vakayagataka kina o koya na vosa oqo, kakua, do not conform. Do not be conformed to the patterns of this world. Au kaya tiko na kaukauwa ni pattern kei vuravura, kevaka o sega ni o qarauna, e rawa ni mai vakatulewa tu vei iko. Ia na vuna e levu kina vei keda e lomaocaoca tu na veisiga, lotu tiko. Emeni. Io, lomaocaoca tiko. Ia na vuna e so vei keda e dabe tiko na mataka nikua, o leqataka tale tiko na ka ni macawa mai qo. Emeni. Aleluya. Praise the Lord. Dou qarauna na ka o vakananuma. Dou qarauna na ka o raica, qarauna na ka o rogoca, qarauna na ka o wilika. Baleta kevaka e sega ni o qarauna, e rawa ni vakatulewataki iko. Qai kidacala ga sa o lai vakayacora tu e dua na ka e sakasaka. Baleta ga ni o vakatara mo raica, o rogoca, o sarava. Emeni. Me vukei keda na Kalou. Ia, qai cavuta o Paula na vosa oqo. Ia mo dou mataliataki ga ni sa vakavoui na lomamudou. Hallelujah. Praise the Lord. Emeni. Mai na dua na ivalavala ni bula e viritaka tu mai o vuravura. E dua na pattern ni bula e solia tu mai o vuravura vei keda na veisiga. Qai cavuta tiko o Paula na dina oqo, io i kemudou, dou kakua wale ga ni dou vakavuravura, ia me mataliataki na nomudou bula. But you be transformed. You be transformed by the renewing of your mind. Ena vakavoui ni lomamudou. Cavuta na vosa vakaviti, na lomamudou. Ia, cavuta na iVola Tabu na dina oqo, eda samaki ga o keda ena vuku ni cava? Vosa ni Kalou. Ia na vuna e bibi kina meda kania na vosa ni Kalou. E bibi kina meda dau vakananuma na vosa ni Kalou. Siga kei na bogi, vakanananu kina. Siga kei na bogi wilika, siga kei na bogi vulica, baleta na cava? E bibi na vosa ni Kalou me vakatawani tiko na lomada. Hallelujah. Praise the Lord. Emeni. Ia, ni vakamacalataka o Paula na vosa oqo, to be transformed. Transformation is a change that happens from the inside. To be conformed, kena ibalebale, e dua na ka e mai vakatulewa ena vuku ni ka e yaco e tautuba, e taudaku, qai mai vakatulewa vei iko. Ia to be transformed, e dua na veisau e yaco e loma. It's an inside out thing. Sega ni tekivu mai tuba, na veisau oqo e tekivu sara ga e loma. Emeni. Hallelujah. Praise the Lord. Ko na veisau oqo ko raica lesu tiko o Paula ni oti na Penitiko, sa tekivu me basika vei iratou na apositolo, sa duatani na nodratou ivalavala, baleta e dua na veisau sa yaco e loma. E a tale ga e rawa ni nodaru italanoa ena veimama ni yabaki oqo. E dua na veisau sa yaco vei kedaru na mataka nikua. Hallelujah. Praise the Lord. Ni o qai lako yani na siga ni mataka, sa vakilai e dua na veisau vei brother ya, vei sister ya. Sa okota yani o iko e dua na veisau. Cavuta o Paula, kemudou, mo dou veisau me mataliataki na nomudou ivalavala ni bula. Cavuta tale o Paula e dua na vosa bibi me baleta na vosa oqo, me mataliataki. Oqo na cakacaka ni Yalo Tabu ena lomada, ra veiwekani. Oqo na ka ga e rawa ni cakava na Kalou vei keda. Sega na nodaru vuli, sega na nodaru kila, na ka ga e rawa ni cakava na Yalo Tabu ni Kalou. Me kauta mai na bula e veisau. Me kauta mai na bula e vakamataliataki vaka oqo. Hallelujah. This transformed life reflects the glory of God in our everyday lives. E vakaraitaki kina na cava? Na lagilagi ni Kalou ni da bula voli ena veisiga. E ya na bula mataliataki. E ya na bula e veisau. E ya na vuna e cavuta doudou kina o Paula, sa sega ni ko i au sa bula, na Karisito ga sa bula ena lomaqu. This same Holy Spirit is the Spirit of Christ who lives in us. Na Yalo Tabu vata ga oqo, na Yalo i Karisito, ko e bula tiko ena lomadaru na mataka edai. Dua tale na vosa bibi e cavuta eke o Paula, ni kauta tiko mai o koya na vosa oqo, na vakamataliataki, to be transformed. E kau mai e dua na ibalebale ni vosa. E ya na gauna sa veisau kina na manumanu, na bebe, mai na banuve ki na bebe. Cava na kena vakaperitania? Katapila. Katapila to a butterfly. Na veisau ko e yaco. Keda sa raica taucoko na manumanu ya, se vevei? E? Sa raica na kedrau duidui. Ni lako tu o banuve, sega sara ga ni da kila rawa na lai bebe vakacava. Ia na gauna sa lai bebe kina, da sega vakadua ni kila a banuve tu na gauna cava. A taura. Na vakasama oqo e vakayagataka tiko i ke o Paula, na veisau ni bula me va sara ga oya. Hallelujah. But be transformed by the renewing of your mind. Ia mo dou mataliataki ga ni sa vakavoui na lomamudou. Hallelujah. Praise the Lord. Nona qasikasi voli toka na banuve ya, sega vakadua ni da dau raica se kila gauna cava lai veisau kina me bebe, me veivukayaki. Ko na veisau ya ko e laveta cake tiko i ke o Paula, me basika ni da sa vakadinadinataka oti na kaukauwa ni Penitiko, na kena sovaraki na Yalo Tabu ni Kalou, na bula tale ga me veisau. Me kune na veisau ena noda bula. Which means a complete change in form, in shape and in nature. Veisau taucoko. Hallelujah. Praise the Lord. Sega ni daru sa mai lotu, daru sa vakadinadinataka na qaravi Kalou, na talei ni bula e vakasinaiti na Yalo Tabu. Ia qai bula tu ga e so na ivalavala ni bula makawa. Ya na vuna volavola kina vakabibi o koya vei iratou mai Kalatia, me biu tani na itovo vakayago, biu tani na ivalavala ca, na daudara, na daubutako, na daulasulasu. Na ivalavala ca kece ga oqo, qai vakasosomitaka yani na reki, na marau, na vakabauta, na yalomalua, na yalomalumalumu kei na veika kece ga e vakalou. Hallelujah. Praise the Lord. Me vukei keda na Kalou ena mataka edaidai. Na veisau ni bula me vaka sara ga na bebe oya. Ni veivukayaki tu vaya, sega vakadua ni da kila tu ni dua na gauna a banuve tu kina o koya. Ni da lako ena siga ni mataka me laurai na nodaru bula. Sa da mai qarava na Kalou edaidai me kilai tani, sa duatani o Atunaisa. Sa duatani o Alena. Sa duatani o brother ya, sa duatani o sister ya. Emeni. Praise the Lord. Ia na leqa so vei keda sa mai lotu e banuve tiko. Sega, qo sa gauna me da veisau. Emeni. Hallelujah. Me qai rawa vakacava ni da vunautaka vakadoudou na vosa ni Kalou. Vakabibi me laurai taumada na bula e veisau na noda bula. Ya na vuna ratou vakayaco ka kina na tisaipeli, sa dua na veisau e tarai iratou ni oti na Penitiko. Sa sega ni qai Pita makawa tu ga. Sa sega ni qo Andriu makawa tu ga. Sa sega ni qo Tomasi na dau vakatitiqa tu ga. Sa veisau na veika e tarai iratou, a ratou bole mate. Sa lako mai na vosa ni veivakarerei, veivakacacani, sa ratou sega ni veikauwaitaka. Baleta na cava? E dua na ka sa tarai iratou e loma. There's a change that happens from the inside. E laurai mai tautuba. Vakacava na veisau ya? Sa laurai tiko qori? Sa laurai tiko qo? Kevaka e sega, io me vukei keda na Kalou na mataka edaidai. Au na noqu masu na levu ni noda vakavinavinakataka na isolisoli ni Yalo Tabu. Emeni, haleluya. Vakavinavinakataka na ilumu ni Yalo Tabu. Emeni. Aleluya. Da vakavinavinakataka na veika kece me baleta na Yalo Tabu. Ia e dua na dina bibi e vakananumi keda kina o Paula nikua, me basika na veisau. Na inaki levu ni nona solia mai na Kalou na nona Yalo Tabu me rawa ni vakavuna vei keda na bula e veisau. Haleluya. Kevaka e dredre tiko na veisau, mataka nikua e dua na mataka vinaka rawa ni o vakacabori iko vou tale vua na Kalou. Dredre tiko beka nomu tukuni Karisito, mataka nikua e rawa ni mataka vinaka ni nomu yalataki iko vou tale vua na Kalou. Vakananumi keda kina o Paula na loloma ni Kalou. Na Yalo Tabu ni Kalou oqo ena vakananumi keda ki na loloma levu ni Kalou. Loloma oqo meda vakadrodroi tiko na veigauna taucoko. Sega wale ga oya, vakananumi keda tale ga o Paula ni liutaki keda na bula, na Yalo Tabu ni Kalou ena liutaki keda ki na bula ni veiqaravi vakayalo. Ena duatani na nomu veiqaravi, ra veiwekani, na mataka nikua. Ni o lako mai mo mai lotu, ena duatani na nomu sokalou. Baleta na cava? Nomu rai, nomu vakanananu, ka kece ena vakayalo. Sa sega ni vakayago tu ga mai na nomu qaravi Kalou. Sa na duatani. Haleluya. Baleta ga ni ko kila sa dabe tiko na lomamu na Yalo Tabu ni Kalou. Sega wale ga oya. E vakananumi keda o Paula na bibi ni bula e vakasinaiti ena Yalo Tabu. Baleta na tuberi keda ki na bula e veisau. Ni tiko na Yalo Tabu ni Kalou, ra veiwekani, e dodonu me laurai na veisau. Haleluya. Me basika na bula e veisau. Dodonu me laurai na yalo vinaka. Dodonu me sa laurai mai na yalo ni veivosoti. Dodonu me sa laurai mai na yalo ni veiciqomi. Dodonu me sa matanataki mai qo na loloma. Se vaivei? Kevaka e dredre tiko, io tarogi kedaru ga, sa tiko dina na Yalo Tabu ni Kalou ena lomadaru? Kevaka e sega, qo na kena mataka vinaka, rawa ni daru vakacabori kedaru vou tale vua na Kalou. Baleta ni lako mai o koya, ena kauta vata mai na veisau dina ni bula. Ena qai rawa ni raica o vuravura era vakarokorokotaka kina na Tamada mai lomalagi, ni sa bula na Kalou ena keda maliwa. Vei ga na vanua o dabe kina, laveta mada ga na ligamu, nomu vakavinavinaka. Cavuta mada ga dua nomu vosa ni vakavinavinaka vua na Kalou na mataka nikua. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Na itokani vinaka duadua, veiwekani, ia na Yalo Tabu ni Kalou me nomu, me noqu. Ena mataka vinaka edaidai, kevaka e yali taucoko na wekamu ena vuravura oqo, sa tiko ga na Yalo Tabu, sa rauta vakavinaka vei keda. Ena mataka, laveta mada ga nomu vakavinavinaka. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. O, vinaka vakalevu na nomuni vosa. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, Turaga, vinaka vakalevu na nomuni vosa. Ko ni sa vosa vakaidina vei keimami edaidai. Vinaka vakalevu na veivakadodonutaki. Vinaka vakalevu na veivakavulici. Vinaka vakalevu na Kalou na veituberi edaidai. Ena qele ni yalo i keimami na neimami Kalou, ena basika na veisau. Keimami na vakatusa, io, ena basika na veisau. Na veisau sa tekivu vei keimami edaidai. Vinaka vakalevu na Kalou na veivakananumi cecere uasivi oqo. Ko ni kauwaitaka na yalo i keimami. Neimami bula, neimami vuvale. Ko ni dau vosa kina vakadodonu vei keimami. Vinaka vakalevu na Kalou na iyau oqo. Me vakarokorokotaki na yacamuni. Jisu na iVakabula dina e duadua ga. Vakasausautaka mada ga na vosa ni Kalou. Aleluya. Aleluya. Io, sa dina sara. Ni oti na Penitiko me basika na veisau. Aleluya. Au vakabauta na veisau sa tiko. Au vakabauta na veisau sa yaco. Aleluya. Baleta na cava? Ni dau veivakavulici, ni dau veivakadodonutaki na vosa ni Kalou. Rogoca oqo. E kauwaitaka vakabibi na qele ni yalo tokara tiko oqori. Au kauta voli tiko na veigauna, na veisiga taucoko. Laga vakamalua dua na italetale ni sere. Au sega ni kila tale ga na idrekedreke cava o dreketa voli tiko. Au sega ni kila na veiqele ni yalo cava o teivaka tiko. Sa basika, sa roka tiko. Rawa ni tokara tiko ga na kena isulu na Penitiko, na kena bula. Ni dau vosa na Kalou vei keda edaidai, Calvary Temple, rogoca qo. Vakabibitaka koya na qele ni yalo qori. Na ivatavata ni bula au tokara tiko na veisiga. Hallelujah. Hallelujah. Kedaru na lotu Penitiko. Kedaru daru vakatokai, vakasinaiti na Yalo Tabu ni Kalou. Ia e tiko tale ga na kena bula. E tiko tale ga na kena itovo, ra sa ra vakacavataka tu vei keda na noda vunau edaidai. Lako vakamalo vei keda na talatala ni sere. Au via masulaki iko tale ga. Ke iko kila nikua so na gauna yawa mai, so na gauna sega ni basika na kere veivosoti vei na wekamu, na tuakamu, na tacimu. Au tale ga via masulaki iko edaidai. Hallelujah. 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 Io e cecere. Oh, thank you, Lord. Thank you, Jesus. Dua vei keda. Vinaka vakalevu marama, vinaka vakalevu turaga. Vinaka vakalevu turaga, vinaka vakalevu marama. Io e cecere. Hallelujah. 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 Ni o gole mai, laveta na ligamu vei koya. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Vinaka vakalevu Turaga. O nomuni loloma. Io, hallelujah. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Oh, Rabashiki. Tabarua i cake. Kakua ni rere, kakua ni madua. Oh, hallelujah. Ko tiko qori e yasamu, na sega ni vukei iko. Sega vakadua ni vukei iko. Oh, hallelujah. Lako mai vua na Kalou. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Io e cecere. O, vinaka vakalevu Turaga. Hallelujah. Oh, Lamandiri Miamanda. Thank you, Lord. Oh, e cecere. Sereka dua nomu vosa ni vakavinavinaka. Vakacerecerei, sereka vei koya tu na Turaga, cecere. A cecere na loloma uasivi. A cecere, totoka. Haleluya. Rabashikatarabababasaya. Erebebebeandarabababasaya. Oh, haleluya. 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 Iribia mandala babababasaya. Vinaka, vinaka, vinaka. Vinaka, cecere, e dokai. Ia, sa dina. Ko Jiova na Kalou ni lewe vuqa duadua ga. Ooh, rabashikataramamasaya. Oh, Spirit of the living God. Spirit of the living God. Hallelujah, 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 hallelujah. Io, sa dina. Vinaka vakalevu na neimami Kalou. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Vinaka vakalevu na nomuni vosa vei keimami edaidai. Hallelujah. Vakarau meda na gole vua na Kalou ena masu vei kemuni na gole cake mai. E kila tiko na Kalou na ka lako curuma tiko. E kila tiko na Yalo Tabu na ka o sotava tiko. Ni o tu cake nikua, rogoca qo, sega ni tu cake duadua, na Yalo Tabu ni Kalou sa tiko o koya, sa cakacaka tiko, sa yavavala tiko o koya. Nomu itavi ni sa gole ga mai, laveta na ligamu, dolava na yalomu vei koya. Vakatarai koya me lutuka o koya, me lutu o koya na nona qele, na nona vale e tiko qori vei iko edaidai. E kila tiko na Kalou na ka lako curuma. E kila tale tiko ga na Kalou na vusolo ni veika o tokara tiko edaidai. E dua ga na ka mo vakayacora edaidai, vakadadamuri na qaqa ni masu oqo. Mai na vu ni yalomu mai loma, vakatusai iko vua na Kalou levu na Tamana. Hallelujah. Hallelujah. Turaga Jisu, ko ni sa vosa vakadodonu vei au edaidai. Au tu cake e matamuni kei na matadra na isoqosoqo lotu, meu vakatusai au vei kemuni. Tu beka so na ivalavala, so na bula, so na itovo, sega ni vakarokorokotaki kina o i kemuni. Ia edaidai au sa ciqoma na nomuni vosa. Sa noqu ivotavota edaidai. Ni vosoti au noqu malumalumu. Ni vosoti au na noqu leceika. Ni vosoti au na noqu digidigi cala. Ia edaidai au sa kauta mai vei kemuni noqu leqa, noqu gagadre, ni na sotavi au vakaidina. Qo na noqu masu ni vakatutusa mai na vu ni yaloqu kei na noqu vakabauti kemuni, ni au sa vakaiotaki ena nomuni serau tabu na Kalou savasava. Vinaka vakalevu nomuni kauwaitaki au, lomani au, vakavulici au edaidai. Qo na noqu masu ni vakatutusa, ni vakabauti kemuni. Sega tale e dua na yaca meu vakabauta, meu qarava, ena yaca ga i Jisu, ena yaca ga i Jisu, noqu isoro, na iVakabula dina e duadua ga. Sereka dua nomu vosa ni vakavinavinaka. Oh, hallelujah! Hallelujah! Io, e cecere! E cecere! E dokai, e laveti! Hallelujah! Hallelujah! Turaga, au sa masulaka vei kemuni na marama oqo, na turaga oqo, na goneyalewa oqo, na yada oqo. Cabe mai na nomuni serau tabu na Kalou savasava. E vakaio koya na nomuni vosa. Turaga ni takoso. Turaga ni veisereki. Turaga ni veivakarautaki. Turaga ni veivakabulai. Au sa sereka na nomuni dra savasava. Au kerea na nomuni buka waqa, Jiova, na buka ni Yalo Tabu. Me vakamalevi na veika e sega ni dodonu. Me basika na veisau, Turaga. Me basika na cakacaka mana ena nona bula edaidai. Vinaka vakalevu na Kalou nona vakaio. Me tucake mai na Kalou ena nomuni serau tabu. Au sa masu na Kalou ni na vakayaco ka edaidai. Na Kalou ni na veituberi, Yalo Tabu ni Kalou. Yalo Tabu ni Kalou ni na veivakaukauwataki, Yalo Tabu ni Kalou ni na veiceguvi tale mada ena nodra bula, Turaga, ni ra na lako i ke sa basika na veisau. Sa ra basika, Turaga, ni ra sa kaya, ia sa dina, sa cecere, sa cecere ga oi kemuni Jiova na Kalou ni lewe vuqa. Ko ni sa vakadaberi keimami na nomuni vosa. Me drodro na uciwai ni bula edaidai. Me drodro na Kalou na uciwai ni veisereki. Me drodro na uciwai ni veivakabulai. Me drodro na Kalou na uciwai, Turaga, ni veika ko ni vinakata. Koya tatao ena yaca i Jisu Karisito. Me vagalala ni ra sa toso na luvemuni edaidai. Na Kalou ni vakayagatari ira me ra lako, me ra lai yaga ena nomuni cakacaka. Sui ni nomuni veiqaravi. Me ra lako ka vua me tiko tale ga na vuadra. Vinaka vakalevu na nomuni vosa. Vakalougatataka na nomuni tamata gusumuni vei keimami. Nona bula, nona matavuvale, nona veiqaravi. Me levu dou tu vei koya, me levu na Kalou me dou votonaka vei ira na luvemuni. Sa basika edaidai. Vinaka vakalevu tale ga vei ira na sema tiko mai. Vakalougatataka nodra bula, nodra vuvale. Vinaka vakalevu na Kalou na ivotavota mai lomalagi sa ni mai votavota edaidai. Keimami sa vakaivotavota na Kalou. Keimami sa lesu, ke sa lesu na vakavinavinaka. O, vinaka vakalevu na nomuni vosa. Hallelujah. Calvary Temple, sereka tale dua na vosa ni vakavinavinaka. Vakavinavinakataka tale vakadua na vosa ni Kalou. Hallelujah. Hallelujah. O, laba sikatara baba baba saya. Thank you, Spirit of the living God. Hallelujah. Vakalougatataki ira na luvemuni na Kalou era tiko mai muri. Ira tiko tale ga na tabarua mai cake na neimami Kalou. Vinaka vakalevu nodra bula, na cauravou kei na goneyalewa. Keimami sa lesu kei na Kalou, sa lesu ena qaqa. Lesu ena vakavinavinaka. Ko ni sa vakaivotavota keimami na Kalou ena siga vinaka ni Turaga edaidai. Keimami na qarauna me na dokai. Keimami na qarauna me na vakarokorokotaki. Keimami na qarauna me na vakavinavinakataka tiko ga me vakalesui vua na Gone Turaga o Jisu Karisito. Sa yaco me neimami isoro, neimami iVakabula dauloloma dina e duadua ga. Emeni, emeni. Vakasausautaka mada ga na Kalou. Hallelujah. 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 Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Hallelujah. Sa ka levu na vakavinavinaka nomuni yaco mai edaidai. Vinaka vakalevu. Veivakananumi tale vei keda na nomuni lotu ena Next Gen ena yakavi. Ena 5 na kaloko. Mo ni kalougata ka qaqa. Vakalougatataki kemuni na Turaga ena siga ni Turaga edaidai.